Good morning jotono no, hwnkhe tabuk hwnkhe ang phungni mui song tongo, banda kopi bai alu twisa khe serwi tongo, mane bazar khai tongo, hwnkhe berma kwrwi ba thok thaliya wng sinai, hailalang wng sinai, hwnkhe berma bo pai paijak ba, hwnkhe berma kwrwi khe tabuk ang song tong ta. Phungni mui song tongo. Alu twisa rok ba. Sikini momo, omo khe le alu bazar. KFC ni hai khe khaijak, omo khe burger. Chwng tabuk chalaiya nailai tongo. Apple chai tongte. Le ani burger. Burger, burger le. Khulogwi kisa momo. Le burger bisingo. Omo khe juice nungjaknai. Sauce tongo, le sauce. Momo ni sauce omo khe. Le momo ni sauce. Ho ha. Ho ha de. Nam nam ni sai tong. Momo ni sauce. Khainai. Chini oro ni hai wngya, tongma. Momo bisingo tok baha mang si kwbangma chini ayang rogo, hwnkhe tok baha si momo, mane chicken momo si hwngo. Kisisa saya de bahai kisa hai boni flavor ma doro siya de ba, hwnkhe omo khe thungno pura tok baha mangno full rojak bo kwbangma kwplangma rojak chini ayang ni hwnkhe kisa chepta hai wngya de oro khe pura chepta hai wngya kipit wng tongo kwplwng khe ta. Hwnkhe bo thogo, bo hai rok hwnkhe thogo, tei chini oro ni khe omo ya de ba cabbage mang bangkuk ya de ba, banda kopi mang bangkuk ya de ba, hwnkhe oro ni hwnkhe chicken mang bangkuk ta, hwnkhe thogo chicken mang ba. Bo hai rok khe khaima nango hai bo se chini oro ni hai kisa susuk hai tok baha se rojak se hwngo niyom doro kisa susuk se. Hwnkhe bwsogwi hai wngjak ta. Hwnkhe omo khe kaisa 10 taka roisa haphano bwsogo kwplwng khe tok baha mang rojak ba. Hwnkhe tabuk khe ang burger chai tongo, oro try khai tongo, hwnkhe hatomani si bukhuk khuarma khe khua maliya hai kothoma hwnkhe ba. Ani bukhuk se chakliya hai khuama, ani bwswk khuama sini khus khua maliya bukhuk se chakliya. Ma mwnwi lang kha saichung saichung. Kothoma se khuama. Spicy se ang khe hajago spicy le. Pura mu, pura nango. Pura. Tama. Spicy. Ang khe ta o juice no uansukmani twma juice bahai rok khe kosong rok khe wng tongo ta, bo se nwng naima le coke se wng pai se ang kisa phano coke wngnai rok hinwi uansuk ya ta, twma juice bahai rok khe hinwi kha kai uansuk tong bo se. Hai se khakamo nangliya ta. Hwnkhe tini ni video hwnkhe aswk jora nang sinai jotono no hor kaham. Hwnkhe ang bwskang video o uansuk tongmani kisa ang berainai hinwi uansuk tongo. Bahai wngnai siya phano nono ang berai le hwnkhe nongno guri phunuknai bar jaga berai. Hwnkhe bwskang video o hwnkhe norok ang beraimani nugwi manai. Hwnkhe. Hwnkhe tabuk hwnkhe jotono tata bye bye, video kwtal o malai lai phisina.